Hnub no peb yuav rov qab tuaj puag pem teb Nab Pes. Hnub no kuv yuav coj ob tug no nrog kuv tuaj mus saib, ob tug no tsis tau tuaj li. Nkawd tseem tuaj thawj thawj zaug xwb. Kev phem li no, peb mus kev phem li no, mus dub daws li no. Keej tag tag cov mus laib no na. Mus mas yuav mus, tsam no tus puag no ces ntim khoom li no xwb es nrhab qaib li no mus na. Ces ob tug no ua ntej kuv lawv qab os. Hnub no mas peb twb mus tau lom zem tiag tiag, ntuj dub nciab mas xyov ib ntsis yuav zoo cas na. Peb tab tom tuaj txog ntawm ib ntag kev. Tuaj txog ntag kev no pom lawv tej liaj no lawv cog tas ntsuab vog li no mas kho siab tshaj li os. Ob peb hnub tom ntej no saib kuv puas laib mus cog na. Yog nce toj tuaj mas sab tiag tiag. Txog siav li txog siav twb tsis tau txog nrab ke. Txhua txhua hnub mus kev ces yeej sab xwb xyov li lauj. Peb tuaj txog ntawm ib ntag kev ces txiv pos siav li os. Ob tug no xawb txiv pos na. Ntxim qab tiag tiag li os. Sab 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 los tseem yuav xawb khoom taug kev tshuav thiab tiag. Tus no de laib npaum no ntxim qab tshaj li os. Tab sis los los nag tsis tshua zoo nkauj heev xwb os. Tus no los nws kuj de tau nthuav zog na. Tus no los nws kuj de tau ib tog tes no thiab ntxim qab tshaj li na. No kuj yog ib tswv ua teb saud no, ib tug niam dab laug ua teb saud ces lawv nce ntais li no mus txog sab pem rau kuv mam tsom lawv cov teb tias lawv cov nplej zoo li cas na. Ob tug no mas xawb xuav taug kev xwb, yeej tsis seem ib tsob na thiab tsis tseem yog tuaj noj txiv pos ob tug no na. Ho kuv ces sab sab twb noj tsis tau. Ob tug no sib hlub kawg thiab txawj sib faib txiv pos noj. Ob tug no mas tsis tseem yog noj txiv pos tiag lauj. Thaj teb no yog thaj pas tas no ib tug niam dab laug nce nce na, es lub tsheb nyob ntawm ntug kev ho niam dab laug nce ntawm theem ntaiv rau saud ces lawv nce lub tsag ntawd nto, ces lawv thaj teb nyob saum no. Pom lawv tej nplej mas kho siab tiag lawm, nplej mos tas zog. No ces tsam no ua hlua es hnab li no na. Xa pob tw loj nteev no tsis tau tuaj, niaj hnub taj yuav tuaj ces sab li no thiaj paub ob tug no. Lub caij no ib sij ib tsob txiv pos, ib sij ib tsob txiv pos. Tsob no txiv pos liab npog li no, tab sis zoo nkaus li los los nag cov txiv pos no tsis tshua hlaws heev, nws muaj ntsis soob. Tus no mas xawb xuav txiv pos noj taug kev xwb na. Ub, de laib ib txhia tes no ntxim qab tshaj li os. Noj kiag lawm. No peb tab tom tuaj txog rau ntawm es lub zos Nab Pes qub na. Es lub qaum zos kiag ces nce qhov no nto rau puag saud ces yog saum es lawv lub tshav yeej sib nraus puag thaum ntawd lawv tseem nyob lub zos Nab Pes qub ces lawv tshav yeej sib nraus nyob saum qhov es dawm uas nce nto plaws puag saud. Mas no kuv ho yuav coj peb mus txog saud, kuv yuav mus tsom lawv lub tshav yeej sib nraus seb tau peb xyoos no nws zoo li cas. Peb tuaj tau ib tag kis no, tsam no peb nyuam qhuav tuaj txog ntawm uas lawv lub tshav yeej sib nraus es lawv lub zos Nab Pes thib ob no, es lub tshav yeej sib nraus ces mus qhov no rau saud. Es kuv yuav nkag mus saib tsis tau mus li, niaj hnub tuaj tab sis ho tsis tau nkag caij tsheb xwb ces taug kev xwb thiab no yuav nce ntawd rau saum lawv tshav nyuj seb zaum no tau peb xyoos no fab li cas do li cas na. Tam sim no kuv nce nto plaws saum lawv lub tshav nyuj sib nraus na. Ob, lub tshav nyuj sib nraus Nab Pes no ces zaum no ciaj hav nyom ciaj hav ka la mas fab li no tag lawm, tau tsawg xyoo no li os. Lawv tshav nyuj sib nraus no kuv tsis tau tuaj ib zaug thaum lawv tso nyuj sib nraus li tab sis yog nrog tus niam hluas lawv tuaj mus teb ces pheej dhau mus dhau los xwb. Ub, xyoo es qhuav vim heev no, xyoo ntawd kuv kuj nrog kuv tus niam hluas lawv nyob sib ze ces peb kuj tuaj tas li, thaum ntawd mas tseem do do no, peb tuaj nrog kuv tus niam hluas caum nyuj ces peb tuaj tas li, lub tshav nyuj no tseem do do tab sis zaum no fab fab tas zog li no. Ces dhau qhov no peb ho yuav mus tom teb na. Peb tuaj txog ntawm ib ntag kev no kuj muaj ib tsob txiv ncuav pias na. Txiv ncuav pias, Hmoob mas Hmoob hu ua txiv ncuav pias. Hmoob Ntsuab no mas hu ua txiv ncuav tas no na. Tab sis tseem mus sim dej saib nws yog txiv nplaum los txiv txua na, yog txiv nplaum ces peb yuav pom khawv ntag. Leej no lawm nrad puav leej yog tag nrho tab sis zoo nkaus li yog txiv txua xwb ces tsis muaj kev cia siab li os. Kuj muaj ib tsob nyob tom no thiab tab sis tej zaum ntshe yog txiv txua xwb ces no nkag nyob sab hauv laj kab ces tsis nkag mus no. Tam sim no peb tuaj txog kiag ntawm ntug teb lawm, twb ntsia ntsoov teb nyob ntawd. ces twb yuav nkag rau hauv teb na. Tam sim no tuaj txog kiag ntawm rooj vag lawm, yuav npaj nkag laj kab no rau hauv. Tam sim no peb nqis los hauv teb no, coj nej mus saib ob hnub no nplej luaj cas. Tam sim no nkag plaws rau hauv teb na, tsom seb cov nplej no, cov no yog nplej nplaum no, cov mos mos no yog nplej nplaum, cov no yog cov peb tuaj cog thawj thawj hnub. Zoo tiag tiag li os lawm, mos thiab kho siab tshaj li os. No taug lub ntug no rau tom lub tsev na. Lawv tsis ua tsev ces lawv nyob tsev rub ntaub npog ntaub nyob xwb ces lub tsev nyob puag tod, ces tseem yuav mus lawm tom tsev no. Nplej mas mos mos tas zog li na. Cas zoo nkaus mej yog cas no tuaj tuaj nciab txhais os. Mus tsom ze ze saib cov nciab txhais loj li cas na, ntxim qab kawg li os. Ntawm no yog ib co nciab txhais na. Cov nciab txhais no tseem mos mos tas zog tsis tau loj kiag. Kho siab tshaj lawm, rov qab tuaj txog tej hav teb nciab txhais no. Nco puag thaum yus lub neej nyob pem toj siab yus ua teb os, tiam sis no yog lawv li xwb os, thaum ub yog yus li na. Qhov nplej no thaij tag los xav thaij dua li os, qhov no mas zoo tshaj plaws li, qhov no yog cov nplaum ho zoo nkaus li. Kuv kuj tsis tau tuaj ncig txhua tab sis hnub ib hnov tus niam hluas hais rau kuv tias cov txua zoo tsis tshua heev. Qhov no tseem yog es tus nyab nkawd li xwb tsis tau tig rau sab tom es tus niam hluas thiab txiv hluas nkawd li na. Zoo tshaj li os. Lub pob luaj no, thaum ntawd xav tias tsam nplej ho tsis zoo no kuj cog tsis nto ces kuv twb tias kom cog saum toj no pheej tias tsam tsis zoo no peb cog txij zaj no los yeej tsis tshua zoo heev tiag. Tej qho kuj zoo siab tsawv rau puag saum, tej qho kuj tsis zoo. Tej lub pob luaj mas zoo nplej kawg, tej lub mas tsis zoo. Lub puag sab tid los ib yam thiab. Lub sab tid zoo nkaus li av liab ploog tab sis cov nplej los kuj zoo ib yam li lub no thiab xwb. Tej qhov cog tsob tsis zoo kuj tsis zoo, tsob zoo kuj zoo thiab. Tej cov pob luaj yeej tsis zoo nplej heev. Tuaj pom lawv tej nplej no mas kho kho siab, tej nplej no mos mos zoo kawg na. Qhov no rau nram qab nrad kuj deb kawg thiab. Kho siab tshaj li os lawm, nws hais kwv txhiaj los nws tsis tsheej suab. Hais hais ib pliag hais kwv txhiaj Hmoob Ntsuab, hais hais ib pliag hais kwv txhiaj Hmoob Dawb li, yog ua cas rau kuv li os. Kho kho siab li os Hmoob, cas kuv tus me nyuam es nim xiam tau 8 lub hlis no, kuv cia li xiam hlwb tom ntej tom qab tsis paub li lawm. Cas kuv pom ib niam txiv kooj nyob no sub os. Ab, lawv twb tsis hais tej tib neeg tej laus txwv txwv txiav, nim tuag tuag hauv tej me Facebook, tej me TikTok, tej me YouTube nim pom txhua nrho. Nej sim xav seb ob tug kooj no zoo nkaus li yog kooj tuag lawm sub os, lawv twb txawj mob siab, lawv twb txawj los tuag li no kuv sim kov sob. Lawv tsis txaus ntseeg li os. Ob tug kooj no cas cia li los tuag ua ke no na los. Ab, tej tib neeg es kom tej niam tej txiv txhob txwv txwv txiav tej me tub me nyuam thiab lawm. Cas peem nim yog ntub ntuj qee es kho tsis tau yus cawm tsis tau xwb os. Tej kooj no ntshe yog nkauj nraug tsis sib tau thiab los cas los ua li no los tuag qhov no cas. Zoo nkaus li ntsia tej kooj no yus ces los los kua muag thiab os. Ab, hnub no tuaj pom ob niam txiv kooj no cas kho kho siab kawg lawm. Nej xav tias ob niam txiv kooj no puas yog nkauj nraug na? Nws yog nkauj nraug los nws yog niam txiv li os, ntshe yuav yog nkauj nraug na qhov ntau dua. Tsam no kuv ncig ncig los puag nram qab no, no txog ib nrab teb na. Tej no tseb zaub rau yog ib co zaub tseb xyaw hav nplej os, kho siab li lawm. Ntshe kuv mus txog puag nram qab teb seb ho tsom seb zoo li cas na. Qhov no tuaj txog ib nrab teb tsawv lawm ntag. Zaub mas mos kawg thiab, tej qho zaub kuj mos kawg. Cov zaub no twb yog nws xav zoo kawg na, thaj teb no av qhuav, thaum peb nkaug nplej mas av tawv tawv nrov poog xwb os. Kuv twb tsis xav txog tias zaub yuav mos li no. Cov no yog qhwv lawv tseb cov zaub qhwv plaws na, mos mos tas zog ob tsob no. Mos tshaj li os. Ntshe yuav nyiag ob peb tsob mus noj na. Pom ib tsob no zoo nkaus li yog tsob quav ntsuas los yog tsob pob kws tej zaum yog tsob quav ntsuas na. Ub, tau peb xyoos no tsis pom quav ntsuas xyaw hav nplej li no. Hnub no mas rov qab pom quav ntsuas xyaw hav nplej os. Qhov no rau puag pem pom nplej ntaus cua ntxiag os. Zaum no ces yog luag tej teb lawm xwb tsis yog yus li lawm. Yus ces tuaj ua ces sab sab xwb ces ntshe tsis muaj ib hnub yog yus thaj li os. Tam sim no kuv nqis ti nkaus puag nram qab teb na. Nram qab teb no khawb lawv kuj cog pob kws raws qab li no. Ces lub qab teb no yog phawb nkawd lub, qab teb no lub hlauv kiag puag nram no no ces pom tej pob kws no rau pem mas kho siab tiag li os. Lawv puas muaj hnub muaj ib thaj no yog yus thaj yus tub nkeeg xwb tsis muaj, tsuas hais lub nkees xwb yom. No ces yuav nce qhov no, qhov no rau pem no no ces yog lub luag siab pem ces yog tus niam hluas nkawd li, ces kuv txog pem kuv mam tsom rau sab tom tus niam hluas nkawd li na. Sab no yog es tus nyab nkawd li os, peb tus nyab na ces nws tsis yog peb haiv Hmoob, nws yog Nplog ces zoo nkaus li pheej xis hu ua phawb no ces tsis tshua hu ua nyab, peb hu ua phawb ntau na. Qhov no rau pem kuj deb kawg thiab, ib ncua muag nqis tiag tiag. Cas hnub no kuv hmoov zoo los yog kuv hmoov phem os, kuv pom ob tug kooj puag pem luag teb pem nws tuag ib ke, tab sis kuv los txog puag nram qab teb no cas ho pom ob tug kab tawg caj qaum no nkawd ho los mus ua ke ntawm ib tsob pob kws no thiab hnub no. Ob, no kuv cawb nej cov nkauj nraug tsis sib tau, ntau khub kawg na. Ob tug kab no los tej zaum yeej yog nkauj nraug tsis sib tau thiab es thiaj li los mus nyob ua ke li no. Pom lawv tej me pob kws tej me nplej no kho siab li lawm, hais lo twg los zoo nkaus li kuv daim khiv no kuv yeej hais kho siab tag nrho li xwb os. Kab quaj zom zaws. Ab, yog xyov yuav hais txog twg li yog lus li. Nce nram qab teb los txog ntawm no, pom es phawb lawv cog lawm ob tsob taub rau qhov no na. Qhov no yog ntawm lub pawg tsuab nws kub hnyiab ces lawv cog rau, lawv tsis tuaj de ntsis li, twb hlav hlav mos mos los lawm. Tsob no los kuj mos kawg thiab ntsis dawb vog li no. Ces thaum cog yog lawv cog tab sis thaum noj yog yus xub xub noj na. Kuv yuav de cov ntsis taub no. Txij ntawm tus ciam qhov no rau sab tom no, tus ciam no pem ces sab tom no yog kuv tus niam hluas nkawd li. Ho sab no rau tod ces yog tus nyab li na, thaj teb no nkawd yog ib mos nyab koom niam koom txiv yug ho kuv mas yog tus tij laug yug os. Ces lawv tej teb no yeej cuag li yus tej yus tuaj txog ces zaub ntsis taub los yeej loj zus de na. Kuv nyiag lawm nkawd cov zaub ntsis taub npaum no, npaum li no ces txaus kuv noj ib pluag los ib leeg xwb ces npaum no txaus noj. Es kuv yuav mus puag tim tus niam hluas cov na. No nws yog teb laug lawm ces zoo nkaus li qhov no txawm zoo tsis heev. Qhov no tsev no peb tuaj, kuv tuaj ces twb yog cov nplej siav lawm kuv mam tuaj xwb es zoo nkaus li kuv tsis pom thaum yub xyov zoo li cas tab sis thaum peb tuaj hlais no kuj tsis zoo heev heev thiab kuj tab tom tau noj. Qhov no yog qhov teb laug mam mus tim qhov teb tshiab seb ho zoo cas. Tej qhov no tsis paub tias yog ua cas cov nplej ho yuav tuag tas npaum no thiab tiag. Tej thaj no nws tuag kawg, thaj no ntshe nws yuav tsis tau nplej npaum tsev no, rau qhov xyoo no nplej tuag tuag li no xwb, tej qhov av no kuj mos kawg thiab tiag. Tej no ces tuag tag.